Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, salavatlarımıznı, zikirlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki mevzumız, em vaazımıznıñ, em hutbeniñ mevzusı nefs terbiyesi olacaqtır. Eñ evelâ nefs sözü bu arapça bir sözdir asılında. Bizim tilimizde de qullana. Nefs sözü insannıñ özüni ifade ete. İnsannıñ özüni ve insannıñ ayatını belli etken canını ifade ete. Yani nefs öz ve can manasına kele. Dinimiz noqtai nazarından bir de bir insannıñ, er bir insannıñ, musulman olsun ya da olmasın, içinde ruhu bar ve alimlerimiz aytalar ki, insan ruhunıñ eki qısımı bar. Birisi ebediy olğan ruh, yani Allahu Teala bu alemni yaratmadan evel Elest bezmi degen vaqıtta eñ evelâ ruhlarnı yarattı. Atta hadislerde keçkeni üzre eñ birinci yaratılğan ruh Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ruhu dep keçe. İşte Peyğamberimiz ve başqa ruhlar yaratıldı. Ondan soñra Bu dünya, maddiy kâinat yaratıldı ve biz bu imtian dünyasına kelip başladıq ve Peyğamberimizniñ meşhur hadisinde buyurılğanı üzre, keçe dört ay ve dörtünci ayda bir bala peyda olıp başlağanda, dörtünci ayında bir melek kelip oña ruhunı üfley ve onıñ taqdiri belli ola, nasıl olacaq bu insan, günahkâr bir kimse olacaqmı ya da hayırlı işler becerecek, böyle Allahnıñ sadıq veli qullarından birisi olacaqmı, o endi zaten evelceden de Allah içün bellidir. Biz bunı bilmeymiz. Amma odır ki, Daa bu dünyağa kelmeden evel bizim ruhlarımız bar. İşte mına bu ebediy degen ruh bar. Bu ruh yaratılğandan soñ Allahu Teala soradı bütün ruhlardan, Siziñ Rabbiñiz degilimmi? Ve bütün ruhlar, şu cümleden bizim ruhlarımız cevap berdiler, Belâ, elbette, elbette sen bizim Rabbimizsiñ, dep ayttıq er birimiz, bizim ruhlarımız ayttı. Ve ona köre de bizim içimizde olğan şu ruh insannı ancaq eyilikke çağıra ve insannıñ içinde olğan vicdanı da işte bu ruhtan kele, doğrulıqqa çağırğan insannıñ tarafı. Yani biz aytamız ki, hadislerde keçe, er bir insan fıtrat üzere doğa, yani insannıñ mayasında, tabiatında bar bir Allahqa inanmaq ve bir Allahqa qulluq etmek. Mına işte mayası, tabiatı degenimizde bu ruhnı biz aytamız. Yani bizim içimizde ebediy ruh bar ki, o ruh bizni er vaqıt Allahnı tanımağa ve doğruğa alıp bara. Bunen beraber er bir insannıñ içinde bir de Onıñ psihologiyasınıñ, psihikasınıñ başqa bir qısmı bar, ona da biz nefs dep aytamız. Ona kimerde bazen hayvaniy ruh dep aytalar. Hayvaniy ruh. Yani ayvanlarda olğanı kibi insanda da olğan bir şeydir bu. Nefs ya da can dep aytamız biz oña. O ne içün kerek? Bir insannıñ şu dünyada yaşap olması içün kerek olğan şeydir. Yani bir de bir insanda ancaq bu eñ evvelâ yaratılğan ruh olsa edi, insan er daqqası bütün ömür boyunca Allahqa qulluq eter edi. Ancaq Allahqa namaz eter edi, zekât berer edi, Allahnı tesbihat eter edi, zikir eter edi ve saire. Amma Allahu Teala bir imtihan olaraq er bir insan içine şu dünyada asıl da yaşap olması içün ve sınalması içün can berdi, yani nefsni berdi. Ve nefs ise de bir taqım instinktlerden ibarettir. Yani insannıñ içinden kelgen ihtiyacları, yani bir insan aç olğanda aşamağa istey, ayatını devam ettirmek içün. Yani içinden onıñ nefsi kemire, maña aş ber, aş ber, aç oldım, dey. Suvsağanda suv istey. İşte, bir qoranta ya da bir içinden böyle bir cinsiy energiyasını yoq etmek içün qarşı cınsnen beraber olmağa istey. Aqay kişiler apaylarnen beraber olmağa istey. Apay kişiler ise aqaylarnen beraber olmağa istey. Yani bular episi bir instinkt taqımı olaraq da aytıp olurmız biz. Yani bu dünyada yaşamaq içün, ayatımıznı sürdürmek içün ve sınalmaq içün Allahu Teala bizlerge şu nefisimizni berdi. Bazıları endi aytalar ki, elbet bu ruhqa nisbeten nefs bu yaramay bir şeydir deyler, amma aslında nefs yaramay bir şey degildir. Nefs sadece aram ve elâlnı közetmegen bizim isteklerimizdir aslında, sayğılı cemaat. Yani bizim psihikamıznıñ, bizim içimizdeki alımıznıñ, içimizniñ bir parçası. Ve demek ki, aram-elâl közetmegeni içün aç olğanda aşamağa istey, suvsağanda suv istey, üstünde bir ev olmasını istey, aqay ya da apaynen beraber olmağa istey, öz cınsına köre ve saire. Haram-elâlnı közetmey. Musulmannıñ işi ise, Nefsini terbiye etmek, bizim mevzumız, nefsini terbiye etmek ve ancaq elâl olğan şeylerni oña bermek ve haramlardan uzaqlaşmaqtır. Aşamağa istegende elâl aş bermek, suvsağanda elâl içimlikler bermek, qarşı cınsnen olmağa istegende evlenip, zina etmeden evlenerek bu munasebetni bermek ve saire. Demek ki, bizim dinimizge köre, nefsimizniñ isteklerini elâl dairede, elâl tarafından tatmin etmek, yerine ketirmek mümkündir, çare bar ve dinimiz buna bizni çağıra. Eger de biz bu meselede nefsimizge uysaq, nefsniñ er istegini yerine ketirsek, nefsni terbiye etalmaycaqmız ve o, haram olğan şeylerni daa da ziyade ister, çünki bu imtian dünyasında bazı vaqıtlarda, belki de çoqusı vaqıtlarda, haram taraftan nefsni tatmin etmek, isteklerini yerine ketirmek daa qolay. Nefsimiz ise, canımız ise qolaylıq istey. Qolay olsun dep, zorlanmağa istemey. Amma bazı vaqıtlarda zorlanmaq kerek, özümizni zorlamaq kerek, qıyınlıqtan keçmek kerek ve elâlından baqmaq kerekmiz özümizge. Buna köre de nefsimiz haramğa yol aça bilir deymiz. Ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala bunı açıq-aydın ayta. Yusuf suresiniñ 53-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, İnnen nefse le emmâretun bissû. İç şübesiz, nefs, yani insannıñ canı yamanlıqnı emir ete. Ama yamanlıqnı emir ete bilir. Er bir musulmannıñ daa yahşı musulman olması içün, maneviy taraftan yükselmesi içün nefsini temizlemesi ve terbiye etmesi kerektir. Yoqsa, buna baqmasa, özüni zorlamasa, Allahu Teala bergen iradenen bu insannıñ içinde maneviy regress olacaq ve insan endi psihologik tarafından öz nefsinden asılı olacaq. Yani nefs bunı al, bunı yap dese, onı yapacaq. Amma musulman öyle olmamaq kerek. Haram bir şey oldumı, toqta, dep aytmaq kerek öz nefsine. Quran-ı Kerimde İnsannıñ, yani maneviy taraftan, nefsini terbiye etmek tarafından farqlı seviyelerde olğanı aqqında, farqlı derece-derece olğanı aqqında buyurıla. Meselâ, Tin suresinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, dörtünci, altıncı ayetlerinde, Estaizu billah, Laqad halaqnal insane fi ahsani taqvim. Artıq biz insannı eñ güzel şekilde yarattıq, dey Allahu Teala. Yani insannı güzel şekilde yarattıq, eñ güzel şekilde. Thumma radadnahu asfala safilin. Soñra ise onı eñ alçaq, eñ alçaq derecege daa da alçalttıq. İllellezine amanu ve amilus-salihat. Ancaq iman etip güzel ameller İşlegenler, yani dinni yaşağanlar bundan istisnadır. Felehum ecrun gayru memnun. Olar içün asıl soñu olmağan, memnun olacaqları qadar olmağan çoq bir ecir bardır, çoq büyük bir mukâfat bardır. Nefsimiz, canımızdaki bu istekler eger terbiye körmese, isteklerimiz büyüp böyle össe, nefis insannıñ saibi ola. Bir şey istedimi, insan qarşı bir şey yapalmay. Bir misal ketirecek olsaq, biz bilemiz, bazı insanlarda böyle asıllıq peyda ola, zavisimost peyda ola. Bazı insanlar kumar oynap başlaylar. Kumar degenimiz azartnıy oyunlar, yani kazinolar, kartalarnen oynap başlaylar. Ve bir şey özünen endi yapıp olamay. Bir şey qolunda qalmasa da, kene oynamağa istey. Özüni çıdap olamay, yani toqtatıp olamay. Çünki insanda endi psihologik tarafından bir asıllıq bar, zavisimost bar. Alışqanlıq peyda oldı. İçki meselesinde de öyle. Eger bir kimse içip başladımı, nefis istegeni içün nefiske bunı berdimi, endi özüni kontrol etip olamay. Bundan vazgeçip olamay artıq. Çünki nefsine söz keçirip olamay endi, sayğılı cemaat. Ve ona köre de elbette ve elbette biz öz nefsimizniñ qulu olmamaq kerekmiz. Böyle asılı olğan, yani bağlanğan kimselerge de yardım etmek kerek, psihologik tarafından, başqa taraflardan, çünki bir çoq insanlar özleri böyle çuqurdan endi çıqıp olamaycaqlar. İşte böyle kimseler aqqında Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Furqan suresinde böyle buyura, 43-nci ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, Eraayte men ittehaza ilahehu hevah. Arzu ve isteklerini, içinden nefsi istegenlerini ilâh alına ketirgen kimseni körmediñmi? Yani bazı insanlar artıq nefsi ne aytsa, onı yapa. Böyle alğa, elbette, iç bir musulman iç bir vaqıt tüşmemek kerek, öz nefsinen küreşip, onı terbiye etmek kerek. Ancaq elâlınen tatmin etmek kerek, isteklerini yerine ketirmek kerek. İşte, Nefsimizniñ eñ büyük duşmanımız olması içün, olmaması içün ve şeytannıñ bizni qozğalamaması içün nefsimizge diqqat ayırmaq kerekmiz, onı terbiye etmege tırışmaq kerekmiz. Ve bu küreş, asıl da bu küreş, dinimizge köre küreşlerniñ eñ büyügidir, cihaddır, dep aytıla. Cihad ne olğanını biz bilemiz, cihad, arapça bir sözdir, tırışmaq demektir cihad. Arapça cihad sözü tırışmaq. Ne içün tırışmaq? Dinni yaşamaq, dinni yaşatmaq, Allahqa imannıñ yayılması içün tırışmaqtır demektir cihad. Ve bu cihad em de cenk etip olması mümkün, meselâ, musulmanlarnı ya da aqiqatnı qorçalamaq içün kimerde küreşmek, qolnen küreşmek, cenk etmek kerek ola. Amma asıl büyük cihad, asıl büyük cihad ne olğanını Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde güzelce bizge buyurdı. Meselâ, Tirmizide, İbn Macede ve başqa hadis kitaplarında buyurıla ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde, yani hacılıqqa barıp, soñ, soñki hacılıqta, veda hacılığında hutbe bergende Arafatta şu sözlerni aytqan edi, El-mucahidu men cahada nefsehu. Mucahid, cihad etken bir kimse, yani dini içün tırışqan bir kimse, öz nefsinen küreşken bir kimsedir, dey. Çünki asıl Bir de bir şeyge, bir de bir şeyge irişmek içün, eger ğayret etmek kerek olsa, birinci bizge qarşı nefsimiz çıqa. Eger, meselâ, cenk etmek kerek olsa, nefsimiz ayta, anda ölmege istemeyim men, evde qal, bir yerge barma, dey. Nefsimizni yeñmek kerekmiz cenkke barmaq içün. Ya da başqa taraftan, biz bir şeyler qazandıq, zornen qazandıq, çalıştıq, bir-eki para qazandıq, o paranı alıp başqasına bermege canımız, nefsimiz istemey. Özüñ içün qullan, dey. Yahşı aşlar al, güzel urba al, başqalarnıñ yanında böyle forsalanıp yürersiñ, dep ayta bizge, vesvese bere. Amma biz eger nefsimizni bastırıp, o qazanğanlarımıznıñ iç olmadım bir qısmını muhtaçlarğa, fuqarelerge, camige, güzel yerlerge bersek, biz. Nefsimizni bastırıp, onen küreşip, dinimiz içün areket etken olamız. Onıñ içün din içün areket adına Allah içün bir hayırlı bir şey yapacaq olsaq, biz nefsimizni yeñmek kerekmiz, terbiye etmek kerekmiz, nefsimizniñ haram olğan isteklerini bastırmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ misali, elbette, eñ güzel bir misaldir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem içün ahiret er vaqıt birinci yerde tura edi. Ona köre o bu dünyalıq olğan, insannıñ nefsine güzel kelgen şeylerni iç de göñlüne almay edi. Peyğamberimiz istese, dünyanıñ eñ zengin insanı olur edi. Ve Peyğamberimiz, yani çoq hadisler bar biz bilemiz. Peyğamberimiz böyle yıpranğan urbalarnen yüre edi. Qoluna bir şey keçtimi, aman sadaqa berip bir kimselerge tarqata edi. Özü aç qalıp, aşını muhtaçlarğa bere edi. Çoq hadisler bar bunıñ aqqında. Atta biz bilemiz, öz urbalarını özü yamavlay edi. Yani, sanki böyle biz tüşünemiz, soñ Peyğamberimiz fuqare bir adam edi, amma Peyğamberimiz asılında fuqare bir adam degil edi. Peyğamberimiz İslâmdan evel de, İslâmdan soñra da aslında zengin bir adam edi. Onıñ İslâmdan evel büyük bir ticareti bar edi, apayınen beraber evlengenden soñ büyük ticaretleri bar edi, imkânları çoq edi. İslâm dini kelgenden soñ, peyğamber olğandan soñra da, Peyğamberimizge işte andan, mından ediye olaraq ya da başqa ükümdarlardan, ya da, meselâ, cenk sırasında alınğanlardan büyük paylar kele edi ve Peyğamberimiz istese, özüne qaldırsa bularnı, musulmanlarnıñ eñ zengini olur edi. Amma Peyğamberimiz özüne iç bir şey asla qaldırmay edi. Soñ böyle ölüm töşeginde olğanda bile, evinde olğan şeylerniñ başqalarğa berilmesini istey edi, çünki yanında bir mal qalmasın, dep ayta edi. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, oña köre de bu dünyağa degil de, ahiretke ağırlıq bere edi ve er birimiz, birer musulman olaraq, elbette ki, biz ahiretimiz içün neni ayırdıq, onı tüşünmek kerekmiz. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Buyura edi, meselâ, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Ed-dünya sicnul mu'min ve cennetul kâfir. Şu yaşağanımız dünya ayatı, dünya, mümin, inanğan bir kimseniñ zindanıdır, dey edi. Çünki biz mında sınalamız, asıl baracaq yer musulmannıñ bu ahiret yurtu, cennet, onıñ içün tırışmaq kerek, Allahnıñ razılığına yetmek ve cennetke barmaq. Ve cennetul kâfir, ve bu dünya kâfir kimseniñ, inanmağan bir kimseniñ, Allahqa nankörlük etken kimseniñ cennetidir, dey edi. Başqa hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura edi ki, Cennet nefisniñ hoşuna ketmegen şeylernen, cehennem de nefisniñ hoşuna ketken şeylernen çevrelengen. Çünki biz bilemiz, insannıñ asıl duşmanı şeytan, Onıñ aqqında biz keçken vaazımızda aytqan edik. Şeytan haram olğan şeylerni musulmanlar içün, insanlar içün dülber köstere. Ve dülber böyle kösterilgeni içün, böyle güzel-güzel kösterilgeni içün kim anda barsa, ceennemge taraf kete. Kim ise zorluqnı tercih etse, Özüni bastırıp, nefsimizni bastırıp, elâlınen yaşamağa tırışsa, öyle kimseler, inşalla, cennet yolundadır. Nefisimizni terbiye etmek kerek, nefsimizni temizlemek kerekmiz. Bunıñ aqqında çoq ayet-i kerimeler bar. Şu ayet-i kerimelerden, meselâ, biz añlaymız ki, İnsannıñ nefsini, insannıñ canını temizleycek, göñlüni temizleycek, daa güzel musulmanlar yapacaq Allahu Teala bar, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bar ve musulmanlarnıñ özleri da bar, musulmanlarnıñ özü bar. Qısqaca endi aytacaq olsaq, meselâ, Nisa suresiniñ 49-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Elem tara ilellezine yuzekkune enfusahum. Sen körmediñmi öz nefslerini temizlegen kimselerni? Belillahu yuzekki men yeşa. Ancaq Allah istegenlerini temizler. Ve la yuzlemune fetila. Ve iç bir kimse ve iç bir insan hurma zarı qadar hurmanıñ çekirdeginde, urluğında. olğan bir zar qadar, o qadar adaletsizlikke oğramaz, zulumğa oğramaz. Peyğamberimiz temizlegeni aqqında Baqara suresiniñ 151-nci ayet-i kerimesinde buyurıla, Estaizu billah, Kema erselna fikum rasula, Nasıl ki biz siziñ arañızğa peyğamberni, yani Allahnıñ elçisi olğan Resulullahnı yolladıq, minkum, içiñizden olğan bir peyğamber, yetlu aleykum ayatina, o sizge ayetlerimizni oquy, ve yuzekkikum, ve sizni temizley, yürekleriñizni, nefsleriñizni temizley, ve yuallimukumul kitab vel hikme, ve sizge kitapnı, yani Quran-ı Kerimni ögrete, ve ikmetni ögrete, yani ikmetli, aqıllı şeyler ögrete. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun, ve siz bundan evel bilmegen şeylerni sizlerge ögrete, Peyğamberimiz aqqında. Ve belli olğan ayet-i kerimeler, meselâ, Şems suresinde ya da Alâ suresinde ya da başqa yerlerde buyurıla ki, Şems suresini meselâ aytsaq, Estaizu billâh, Qad aflaha men tezekkâ, Temizlengen qurtulğandır, öz nefsini temizlegen bir kimse qurtulğandır. Ve zekera isme Rabbihi fesallâ, Ve kim Rabbiniñ, yani Allahnıñ adını añsa ve namaz qılsa, o kimse qurtulğandır, dep buyura. Nasıl temizlemek kerekmiz? Bir insan öz nefsini nasıl bastırır, nasıl oña qarşı küreşir, nasıl elalından yaşamasını teminler? Bunıñ içün, elbette, Allahqa yaqınlaşmağa tırışmaq kerekmiz. Maneviyatımıznı, musulman olaraq derecemizni arttırmağa tırışmaq kerekmiz. Ve eñ yapılacaq eñ birinci şey, elbette ki, nafile ibadetlerdir. Yani, biz bilemiz, Allahu Teala bizge boyun borcumuz olğan, farz olğan ibadetlerni buyurdı. Bunı yapıñız dep buyurdı, emir etti. Cuma namazını qılmaq, meselâ, farzını qılmaq, farz namazlarnı qılmaq, zekât bermek, hacılıqqa ömürde bir kere barmaq. Bunıñ kibi emirleri bar, amma bunen ğayrı insan özünden Allah içün hayır yolunda bir şey yapmağa istese, namazmı qılacaq, orazamı tutacaq özünden ilâve olaraq, qoşumça olaraq, ya da sadaqamı berecek, ya da başqa bir hayırlı iş yapacaqmı, kim böyle yapsa, elbette mukâfatını büyük alır ve böylece ilerler, Allahqa yaqınlaşır. Yani hadis-i şeriflerde bunıñ aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özü buyura. Quran-ı Kerimde ise Naziat suresiniñ 40-41 ayet-i kerimelerde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve amma men hafa maqama rabbihi ve nehan nefse anil heva. Kim ise Allahtan qorqsa, Allahtan qorqıp, öz nefsini, öz canını onıñ haram isteklerinden vazgeçse, toqtatsa, yani nefsine haramğa barmağa bermese, fe innel cennete hiyel me'va, iç şübesiz, onıñ baracağı yer cennetniñ özüdir, dep buyurıla. Tirmizide keçken ve İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Aqıllı kimse nefsine saip olğan ve ölümden soñrası içün çalışqan, tırışqan bir kimsedir. Zavallı bir kimse ise nefsiniñ er türlü arzu-isteklerine uyğan ve buna baqmayıp alâ Allahtan eyilik tilegen kimsedir, dep buyurdı. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, dua şeklinde, Allahım, nefsime taqva ber, nefsimni arındır, temizle. Onı eñ eyi arındıracaq olğan Sensiñ. Onı qorçalağan da, onıñ saibi da Sensiñ. Allahım, faydasız ilimden, huşu duymağan qalpten, toymağan, toymaq bilmegen nefsten ve qabul etilmegen duadan Saña sığınam, dep buyurdı. Ve oña köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz nefsimizni terbiye etmege, nefsimizniñ haramğa alıp barğan isteklerini bastırmağa kerekmiz ki, Yüce Rabbimizge yaqınlaşayıq, Onıñ mukâfatına, cennetlerge nail olayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge, yaqınlarımızğa bunı nasip eylesin. Amin.